Enw fi yw Deryn-Bach. Susanna ydw i. Fi enw i yw Joe a dwi'n dod o'r Gaerdydd. Rydw i'n dod o Merthyr. Dwi'n dod o Abertawe yn wreiddiol, ond dwi'n belch yn byw yn Gaerdydd. Rydw i'n cystadlu ar gyfer y medal Bobi Jones. Gwober i ddysgwyr rhwng 19 oed a 50 oed. Rydw i wedi bod yn dysgu Gymraeg yn hollol mewn fo ers y fi 14. Es i ysgol Saesneg eich a dysgais i Cymraeg fel ail-iaith. Ar ôl i fi graddio 2 flynedd yn ôl, nes i ail dechrau dysgu. Dwi wedi dechrau dysgu Cymraeg yn ystod ysgol uwchradd. Dwi dechrau i gael angerdd dros y iaith yn ystod fy astudiau lefel A. Pan cyrraeddais i fore yma, ro'n i'n teimlo tipyn bach nerfus. Dwi'n tipyn bach nerfus am wneud y tasgiau. Bach yn nerfus, ond jyst am ei cael hwyl i fod yn onest. So heddi dwi wedi dechrau gyda cyfweliad bach. Roedd rhaid i fi siarad gyda'r berniadau am 5 munud am fi ac am dysgu Cymraeg. A wedyn, Ni wedi mynd i gael sgwrs gyda Bronwen Lewis cyn paratoi am y seremoni prynhawn yma. Ac yn nesa ata fi yn fan hyn, mae enillydd medal Bobi Jones, sef Joe Morgan o gylch Abertawe, rhanbarth Gorllewin Morganwg. Dwi'n teimlo mor falch i di ennill y medal Bobi Jones heddiw. Mae'n achievement enfawr. Pan maen nhw wedi galw fy enw fi yn ystod y seremoni, oedd sioc mawr a hefyd oedd eitha surreal i gael y plant yn dod i casglu fi a mynd ar y cylch yn y spotlight. Mae ennill y fedal Bobi Jones yn olygu gymaint i mi. Mae'n wrth byd y ffaith mae pobl di gweld dysgwyr yn cael lle yn y gymdeithas y Gymraeg a mae'n dangos i fy hun mae'n bosib i defnyddio fy Nghymraeg fi i siarad gyda ffrindiau, siarad gyda'r neulu a siarad gyda pobl arall yn y byd Gymraeg. Dwi'n meddwl ar y ffordd yn ôl i Gaerdydd, dwi eisiau prynu tipyn bach o cacen a gael amser i ymlacio o flaen y teledu gyda fy neulu a just cymryd amser i gael y brofiad i setlo mewn.